Mbyja. Ku kamby'ygua oimérõ g̃uarã. Mba'erendu porandu mandu'a arandu. Arandu raperã ohechauka porandu. Porandu rupive ñañopẽ arandu. Arandu teete omyasãi mborayhu. Mborayhu añete jopohu ombokatu. Porandu rupiae arandu okakuaa. Po mba'éicha rupi guarani papaha umi eichu ojajáiva ombohéra mbyja. Ha mba'épa pe mby? Ñaha'ã jaikuaa. Jaikuaáma rupi upe ja jaraha. Opaite yvypo opsyamba pyguare. Hekove omopu'ã arandu rupive. Sy retére ogueru hembi'u teete. Pe kangue ja'eha kambyry añetete. Ñane kã, ñane kã, pe he'íva kangue. Pe kangue ha kamby oñoirũ, ojoyke'y. Ha'ekuéra añeĩ ojosy, oñomemby. Peteĩva ikangývo ambuéva ikangy. Nomanóirõ jepe ijypi ipore'ỹ. Jasukaramigua añeĩ sy kamby. Kambyry añetete pe kangue ja'eha. Ha mamóguipa osẽ ko kamby rerarã. Mapo oiméta mba'e kamby'ygua umi mbyja. Avarúvy voi amba'e ombyesaja ha oheja porandúrõ guarani arandurã. Ha ñande papahára ñande ári opyta. Jahekávo hapópe ñe'ẽypy ñe'ẽrã. Jareko amindu'úpe ñande ayvu rapyta. Ha ikatu upekuévo ñamyeñói tesakã opaite umi mba'ére maymave arandurã. Gregorio Gómez Centurión, Guasu Kora Villeta, año 2011.